Right away? Yes. Good to see you. 기다리고 있어. I'm waiting for your love. 아무도 몰랐다. 난 마주하고 난 시선을 멈출까. 넌 답답해 있어. 난 손에 내밀고 말 끊어낼까. 아직 언제부터 안에 깊숙한 어딘가에 이제 그만하고 오늘 또 저희가 이렇게 캔자스 시티에서 공연을 다시 1년 만에 하게 되었는데요. 저희 많이 기다리셨나요? So it's been 1 year since we've been back here in Kansas City performing here again. Did you guys wait for us for a while? 저희도 너무 보고 싶었습니다. We also missed you guys so much. 이제 본 공연에는 더욱더 재밌는 시간을 많이 가질 거니까요. 많이 기대해 주시고 남은 사운드 체크고 더 진행해 보겠습니다. And later on at the official show tonight, you guys are going to spend a much more fun time with us. So please look forward to that. And we are going to continue on with the rest of Soundcheck. The next song is La La Love Me. What you do, yeah. 한순간 맘이 피는 혼자 지내는 heart 천천히 into you.
for sound check. 이제 이 곡을 마지막으로 들려드리고 저희는 공연 준비를 해보도록 하겠습니다. So we're going to perform the last song and then we're gonna head back to prepare for tonight's show. 마지막으로